y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada para finalmente dejar su cuerpo tirado en la tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada por el coche donde fue violada, y fue asesinada
dejar su cuerpo tirado en tierra por la carretera de Aldama. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada, donde fue violada, y fue asesinada infernalmente, dejar su cuerpo tirado en tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada, donde fue violada, y fue asesinada infernalmente, dejar su cuerpo tirado en tierra por la carretera de Aldama. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada, donde fue violada, y fue asesinada infernalmente, dejar su cuerpo tirado en tierra por la carretera. Y fue raptada, y fue violada, y fue golpeada, y fue arrollada, donde fue violada, y fue asesinada infernalmente, dejar su cuerpo tirado en tierra por la carretera de Aldama.